Ko ang sai rwkha nono. Nwng bai khe ake gereng kwrwi kok saba. Ani bwsa bwtwi rok abo chabaijak. Chabaijak. Je kunu mungsa khe nono ang romnai nono. Yakung romwi khoperi khasi twlang thanai nono ang. Dalan nok tangnai si dalan nok tangwi naithothok khe swnam rio, phiyaba naithok kuchuk kotor dalan bisingo tongnairok khorok bwswk le bahai khe dalan tang khna, kaham khe tangjak khna, tamo tamo nangmani manwi khwnwirok riwi tangjak khna, uansuknai, uansugwi cherwi nainai aswk nukjakya. Obo haino mangpli kasui phaikha Ompi amchaio. Koktwma saimankha haphangni bwkhaktwi Ompi ration phalnogo mairung rijakmani, phiyaba nukjakha mairung rabarni thaini bai tong kosong tongnai lukurokni bisingo uphla kaphla chalaima nukjakha. Haphangni bwkhaktwi ration o mairung khobwi juda juda nangmani manwi khwnwi rijagwi tongo, phiyaba je manwi rijakmani abo bwswk kaham hamya cherwi naijakgwini bagwino jora thwgwi rabarni mairung mano, plasticni mairung mano hinwi kok banglaimani salbrum kasawi tongo. Rabar mairung, plastic mairung haphangni ration phalnogo manmani kwtal kokya, sal kolok romwino obo hai patimungrok kasawi tongo. Ompi amchaini ration phalnogo bo haino rabar mairung manwi tong kosong tongnai lukurok ration dealer no kok silchana phaimani, phiyaba ration dealer mungsa wngya, uanana kwrwi. Obo hai kok sawi rabar mairungno urum chama hai khe bukhuk khuawi sak katina nai chawi phunukha. Yang lukurokni kok silchamung bahai khe ration dealer guarantee riwi man rabar mairung chawi mungsa wngya. Mungsaswk kotor patimung patiwi thangkhe abono sabo sabo barja nahanai swngmung lukurokni. Nai naidi chini tisajak mangpli-o Ompi amchaio ration phalnogo rabar mairung manwi tamo utpati laikha. ওই খাইছে নি? আমরা already খাইলাইছি। কতদিন ধরে দিতেছে এরকম চাল? উল্টো প্লাস্টিক, এর মধ্যে ভাতের ডেগো চাল দিলে উপরে দাঁড়াইয়া উঠে। এরপরে আটাটা লাইরা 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 ফালায়। ও দেখেন না ফালায়, আর ওদের তো তাহলে না, না, কতদিন ধরে দিতেছে চাল এরকম করে? আজ মনে হয় মাসের দিন ধরে এইরকম পাইতেছে। সব সময়? সব সময়। মাসে এরকম চাল? গেছে মাসেও পাইছি, এই মাসেও পাইছি। Ko ang sai rwkha nono. Nwng bai khe ake gereng kwrwi kok saba. Ani bwsa bwtwi rok abo chabaijak. Chabaijak. Je kunu mungsa khe nono ang romnai nono. Yakung romwi khoperi khasi twlang thanai nono ang. Nagge na. Pura rik. Ang nono gyan khe sai le. Ang nwng bahai khe hai khe saka ba kok no. Ani bwsa bwtwi rok pura chabaijak omo. Je kunu mungsa khe nwng bai khe risk khe oro kok sapa. Kuno guarantee riya. Pura nwng tamo mai khe kok sapa. Ang guarantee ni kok saya. Ang niji bo chai tongo. Ta sing saya. Ang niji bo chai tongo. Pura oro joton borok nai tongo, nini kok no nai tongo. Khna tong, abo 100 bar. Pura ani bwsa bwtwi rok pura poribar chajak. Manjagwi ang judi pura ang poribar thwibai khe nwng manjanai do, ang tang. Thwinani kok saya ble. Clear, pura clear ang. Thwinani kok saya, a jaga thwinani kok saya. Thwinai hinwi twlangmani sarigo. Auto bai reserve khe twlango, direct nogo twlangkha. Twlangmani sarigo phai joton chini nokni songwi chabaikha. Phaisa phaisa bwsa bwtwi puran chabaikha ama babu songrok. Hwnkhe tini diporo chabaiwi sainai hinwi ani bwrwi lukhlaimani pore pura rabar mang nukha oro, rabar de wngkha abo ang kunu saimaya. Kwchwng kwchwng khe pura dipor ba salka arjak khe pura saimani nukjakha. Hwnkhe norok tabuk ration o twi phaimani, ration dealer tai norokni je higher authority ration ni tongnai bo khe tamo hinwi sa? Ration tongmani khe abo borok sao tabuk mungsa ya chaiman rok hinwi sai tongo. Haikhe norokni o jaga o kisa se time ni jora o norokni o jaga o yakti rok lai tonglaimani ba tongphalaijak tongmani. Obo tamni bagwi tongphalaimani? Obo ani hinkhe omo se ani to bwsa bwtwi rok chabaijak si already, obo chawi de ang khe mungsa swk rok dengno omo hai rok uansukha, hinkhe bo phaiwi sapai ano omo mungsa wngya rok hinwi chai rok phunuk pai aswk wngkha. Haikhe tabuk se jora norok chamani yagulo mungsa bohok rok de dera laikha ba? Bohok le dera yakho, bohok rok le dera yakho, bohok rok budur gathra wngwi tongbai si, hai si. Bohok rok budur gathra wngwi. Tabo chai phaimani khe hukni mai se chai phaisio, abono bad siri rikha. Haikhe nini uansukmung tamo tong tabuk? Ang khe omo pura rabar no. Ani je kong Kokni hinkhe ang nungmani, ang chaibo naikha, obo naikha, omo rubber no. Ang twi kutungo porjonto khiklai naikha, obo mai mokhe mai bai mix wngwi tong, kukur bai sijai wngwi tong, chajak. Haikhe aphuru o rubber le mai hai monwi de thang ba kuno golaiwi de thang? Golai thangya, abo hai bota nungmani khe hai tongo, mai bisingo no abo hai khe tong, mix khe sijai. Sijai wngwi tong. Mo bo moya. Moi bo moya, abo amo hai wngwi tongnai. Tabuk je tongmani kwthwng kano tongo. Kwthwng kano tongo, amo hai khe tongo. Hingke chaphuru le abo je nwng plastic mai rok mani abo kwrak de wng tong na norom wng kha? Abo ibo kephe abo norom hai sopong sopong hai wng tong ta. Abo mai bai kuphur ba mix wng thango hingke sijaya. Mai chaphuru abo buljak hingke mai hinwi chai paijak. Ration ni borok rok je tamo hinwi saka ba nokno tabuk phaiwi? Ration borok rok hingke abo chaphan mungsa wngya rok hinwi sao borok tabuk. Tabuk ang chajak pura. Ani bwsa bwtwi pura chajak. Hingke ang uanakha, uanawi ani ang phai chwngno phone khlaikha. Haikhe nwng tabuk o nini mairok nogo pherogwi twlangnai ya na tamo bomo hai? Omo ang twlangya, borok twlang thangni phano ang twlangya, oro twlang. Haikhe nini dealer tabuk tamo sa nono? Ani dealer to mungsa phano saya, ang bo siya, hinke bo to siya no. Bo to onyo jaga ni sina hamani. Mairong kwtal rok pherogwi hornai obo hai rok se sa ba o mairok no nono ri hortini amo hai rok de sa. Ang to obo nai ang khe bo to change khlai ma rwnai. Abo to. Takhuk nini sinimung? Ani sinimung khe, ani bumung khe Sonda Kumar. Kami? Sindaipara.